Dèni dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Luka 1 tut 26 cì kèní 38 cì vdòng taq kèní íe. Vtuq shvlá mèpvng muqlàng dvzv́r Gabriel svng Gvrayí Galili rvgaq Nazaret tǿò mvrìng taq Mari tǿò we tø̀myoré vjø̀ngmè vl yv́ng svng dvzá ròe. Àng nø Dawi dvgùng taq kèní Yosep lá nò we tiq pè svng dv́nshìshaq íe. Muqlàng dvzv́r gǿ nø Mari vl yv́ng svng gungá mì nø àng svng jejú vtvng èlú nò mènà pàmvrá vkàngpè nø nà nvng tiqdø v̄le vl lòe. Pàmvrà wà kà welòng rvt Mari vnáná mì nø kàyalòng nø kàdø wà kà í ma wa nø nøt vdòngø dvdáshìe. Wekvt muqlàng dvzv́r gǿí àng svng Mariá mèsèrèni nàí nø Gvray mv́rdv̀ngø jejú èlún bǿà. Èyv̀ngò nà nø gúngshv̀ng mèí lòng nø àngcè tiq pè ègv̀l daqòe. Àng bø̀ng nø nàí Yesu wa tø̄ ràe. Àng nø rìng we í lòng nø àng svng nø vháng vtv̀ng pè àngcè pè vl lú ngòe. Vrá vkàngpè Gvrayí vkøp vkàng Dawi koqkv́m rúngtv̀ng gø àng svng zi lú ngòe. Àng nø Yaku dvcì cèrì mvdv̀mø dvcì lvpat koqkv́m wáshì longe. Àng móngdàn nø kadvgvp gø màlèvm vl lòe. Wekvt Marií ngà nø lvngàré nvng gø shini mvshóngshø̀ng ke kadø wa yalòng lvbø̀n daqì vl lòe. Muqlàng dvzv́rí vtà ngò nø àng svng nà svng shànshér pvlàcè làshì daq nø vháng vtv̀ng pè àng jú nònggùn ní nà svng dèkøq daqe. Wedø í rvt nø nàí ègv̀l daqò we cv̀mré pè nø shànshér pè Gvray àngcè pè wa tø̄ lú ngòe. Èyv̀ngò ku nvrì nvrvpmè Elisabet gø svrǿng ráì dvgvp wa àngcè tiq pè ríòe. Vsvngí vdúm íe vl lò mè nø gúngshv̀ng mv-í we akvt vtuq shvlá íá mì. Kadø íe wani Gvrayí wá mvlú nò we pà gø mv-vl vl lòe. Wekvt Marií èyv̀ngò ngà nø vkàngpè vshuqmè øngàe. Nà èshø̀n dø tiqdvchá ngà taq laq í daq vl lòe. Wekvt muqlàng dvzv́r nø àng yv́ng kèní vtá ngá mì. Tá bǿshà we mòngkà taq Zakaria nvng Elisabet maq gø cv̀mré lún dvzv́r yv̀ngà. Maria svng muqlàng dvzv́rí dvtáò kvt nøt vdùng taq dvdáshìe. Ngà nø ngà tø̀m pè gø mv-vl bǿn mvdaq wa nø vtá nòe. Shànshér pvlàcè nà mvdv̀m tuq daqe wa nø muqlàng dvzv́rí vl lòe. Vháng vtv̀ng pè àng jú nònggùn ní nà svng dèkøq daqe vl lòe. Gvray àngcè pè wa tø̄ lú ngò we vl lò ke Mari nø ngà nø vkàngpè vshuqmè øngàe. Nà èshø̀n dø tiqdvchá laq í daq vl lòe. Gvrayí laq bø̀n daq wa we kà mvdv̀m taq nøngmaq vl lì we mònggv̀n muqlàng nvng bv̀nglay rì bø̀n daqì we íe. Gvrayí laq í daq wa we kà taq rv̀ngtúng yaq shø̀zaq we yaq shvlá gá we yaq bø̀n daqì we íe. Nøngmaq svng èpv́nì we Gvray nø bǿn mvdaq we Gvray mv-í. Àng nø laq í daq wa nø shǿn daq we cèdvlúng bv́yshín vkàngpè Gvray íe. Gvray mòngkà taq shìnøng we vnvm chv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsvl lòng laq tuq daq.